Vancung mithlam an len hna salim luan selaw Chinram ah khua duhmi Myanmar ram ah chanthleng khuapi si ding saduhthah he kan in dawn e. Sungkam myo pennak ah khuathang lai reltu ṭanpitu le dawtu nan cung kan i lawm. Pathian nih thluachuah za e in pe cio hna seh. Supa ci zaw cu e sungkam myo pe a cawi ai e. Thluachuah phurtu supa myo si hram law. A lamkip e ṭhanchonak thluachuah van i phurtu vancung mithlam an lennak selen huan selaw Chinram ah khua dawmi CC အရတက်ရောက်လာသောဧည့်သည်တော်များမှကပီးမုံကုန်းကျောက်စာတိုင်အားအမွှေးနံ့သာရည်ပက်ဖြန်းပေးပါရန်လေးစားစွာပန်ကြားအပ်ပါသည်ရှင်။ လာမယ်လာမယ်ပါလာအောင်ကြည့်လိုက် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့မင်းအောင်နော်ဟုတ်ကဲ့ဒီမှာစာရေးတာ โอเคရိုက်ပါမယ် ဒီတော့ခဏလေးနော် easy ရတော့ easy ပဲ easy ကလားလို့ဖြစ်နေ ပါ။ Keimah hi Pu Thang Duh ka si i hlan ah Osu Yi mu kha kum nga chung ka rak ṭuan i thongkhat le thonghnih le 13 in 17 tiang kha ka ṭuan. Mah ka um lio ah khan atu i myo hi keimah ka ṭuan lio ka sak cangmi a si. A hmasabik ah 2016 May thla kha kan sok. Cun mah kan sokmi kha ca lawng si loin bia upa hna sinah kan leng hna i myo ne a pi ne tiang in vunci tiang ukatha tiang kan len hna i mah kha kan in tuahpiak hna lai ti a si nain a hnu hnu ah khan a phunphun ruangah si lai cu kanmah tu kha hmasa si loin dang tu kha an hmuh hmasa. Kei tuan i a hnu ah khan ka din lai hrawng ah khan matin a sin si kho ti lo tiah upa kan len than hna i upa he he tiah kan i zuam i atu hi keimah ka chuah rian in ka din hnu in atu i uchu hi a thar pa nih hin pehzulh in aa zuam than i atu hi kan hmuhnak hi a si i hihi myo kan hmuh tikah hin kanmah Su khuami lawnglawng si loin khuanu khuapa hna tiang nih an lawmh kan lawmhpi. A ruang cu zeidah a si tiah cun hika hi myo a rak um a si ahhin cun fimnak len siseh, hngalhnak len siseh, cun sipuazi len siseh, a phunphun in kan mit a kau lai, kan hna kan tun khawh cang lai i cucaah cun khuate zong kan thangcho lai timi hi zumhnak an ngei. Kanmah zong hi bantuk khua myo kan hmuh tikah hin kan khua kan ram caah mei le siseh, ti le siseh, lam le siseh, cun khua chung i riantuan awk tete hna zong hi usa pek deuh in sipin taya nih khin myo sipin taya nih khin a kan tuan piak cang lai i kan minung he kan khua kan ram kan thangcho cang lai ti zumhnak kan ngei. Cun hi myo kan hmuhmi hi kan i lawm tuk hringhran. E a lawm ziang kan thiam lo, a chim ziang kan thiam lo i kan lawm kan i lawm tuk ti hi lawng hi kan chim khawhmi si i lawmh ding cu khi tampi um ko ka chim thiam lo caah si. Kan i lawm tuk hringhran ko. Hi bantukin khua te a simi kha khuapi kan si cang i mah hnu hin cun cunglei upa hna nih myo he aa tlakmi rian tete kha a kan tuah cang lai. Cun atu ah myo kan phungphai kan tuah lio zong ah hin zei kan ti lai kan khua kan ram caah hihi a herh bik tiah kan timi tete zong kan tin tikah nihin ah hin a kan chimmi cu hihi 2021 22 cun cun a hnu bik 23 24 hrawng ah hin kan in tuahpiak hna lai tiah a kan ti tikah hmailei ah hin cun atu i ti kan harmi te zong hi khi kan ṭha cang lai, kan i nuam deuh cang lai, kan lam zong a ṭha deuh lai, kan sul zong a ṭha deuh cang lai. Cun kan sipuazi caah kan tuahmi tete zong hi man ngei in hmailei ah cun kan hmuh cang lai i cucaah cun kanmah khuachung mi hrimhrim kan minung hrimhrim hi pawcawmnak lei in siseh, fimcawnnak lei siseh, ṭhanchonak kan hmuh ko lai timi zong kha ruahchannak ka ngei. Cucaah cun hi tu i kan tinmi kan in tuahpiak hna lai tiah kan timi ti pakhat kan timi a um, pengking lova kan timi a um. Mah zong cu tuahpiak ding kan ti bia tuah bia kan kam cang kan i lawm tuk. Cun bia siang siangngakchia sianginn lei congsa te hna lua a chiat te zong kha kan i zuampiak lai tiah kan ti. Mah tikah mah chungah a kan mi chungah hin kan duh bik mi cu congsa hi tlamtling in kan pek khawh hna kha kan duh bik mi si. A ruang cu fimnak um lo cun zeitindah khua cu thancho khawh lai. Cucaah cun atu ah hin siang tanghra siang tanghra chimtu hna sa hi pahnih lawng an si tikah a zeitik in fimnak le thiamnak an pek kho hna lai lo. Cucaah cun hihi tamting tein a va si kho lo ma tung tung pung pung tal cu cu rak kan timh piak hna seh law ca chimh kha an tei deuh cang lai i kan fale hna kha ca kha an thiam lai. Ca an thiam cu onnak kha an hmu lai i hmailei ah bochan tlakmi fanu fapa kan hmuh hna lai. Cucun atu i kan timi chung in congsa hi a tlika in usa pek in rak kan zuam piak hna sol timi zong kha Nan khua minung zeizat dah nan si inn dong zeizat dah ti bantuk na van kan chim tawn nan khua kong lam te. Atu hi kan inn dong cu a zapi tin zali hlei kan si cang zali hlei kan si. Mah chung in inn a lutmi tete kha um rih. Atu hi inn khua sami hi 350 hong kan si. A minung in teh? A minung in atu hi thong ei ve le thongkhat le zathum na kan si. Kan i lawm tuk. Keimah ka lawm ve. Keimah ka min cu U Tet Tu Ong ka si. Tu hi Sailuta Yakwa i Uchu Yi Hmu ka si. Atu hi bantuk in kan cozah pi nih myo a kan pek i atu zong hi hika Chinpi nih Asuya pawl nih onpiaknak a kan tuahpiak i an cungah tampi lawmhnak kan ngei. Atu bantuk in myo a kan pek tikah cun kanmah khua zong khuanu khuapa zong mah zong kha hmailei cun kan ṭhancho deuh lai timi kha ruahchannak tampi ka ngei. Ka lawm.